sitame, ilitum Chinthong constituency along alanglitum ahin lason jalo. Kalang lo dei. Alanglitum voice si, nelitum LA atum ta pini latum along nangkelelo. Central General Secretary, Organizing Secretary, alam jai sarpo kadokave ta nanglitum apheng lo, nelitum lam nangthan longlo. Kali mati. Lasi alanglitum banghini aphan kadokave ta itum Richard ya sinang. Dei. Lahenlo ilitum kachoro ta nangji, athema alanglitum depend ke dam ni konsen. Dei. Lasi, non apor ahut ilitum kachinine abang lahenlo. Kedamtang apor ahut abangke itum aphan nangkejapon kechokche apotsi, ilitum abang katerek. Kachesong ahong klamo itum nangbar katerek. Sita pini arni ke itum, ning keklong lo, nangtum Chinthong constituency president secretary atum ta ingtang klong lo, lapen APHLC along nangkejapon, ilitum asar J.I. Kathar ta pini ingtang kring si nangkejapilo. Lalu tadi, lasi, ilitum aphan binangan a political party atum ilitum aphan lam nangthan titi. A BJP atum, a Congress atum, ASDC atum. Dei, alanglitum aphan pu titi. Labangso APHLC, a J.I. Kathar kejapon party ta election kehai aphansi chonrok chaplo. Pusi itum aphan pu dei. Kali ma kalang. Election kachepahai chotji aphan pu nelitum ta longle chorpo. Kali ma. Nelitum APHLC atum, ilitum asar J.I. Kathar ke longle kechojor pen election kachepahai aphan le kabor-i kali. Kali ma kalang. Ilitum asar kemang ke kadokave atok ano, rong rup along kedo rat atum an name, ilitum aphan Sixth Schedule ahong bidhan nangkepido, laso ahong bidhan along kopisi ketok ma, kopisi itum aphan kerai kedo ma, labangso alam itum chini-et nangji pusi, dode sangse alang kabor-i kali. Lake dei. Lasi, lahenlo, ilitum le kachini ma lahenlo. Ilitum APHLC kachesong lake, sonni aro pensi kachesonglo non. Dei, isi aro abangke ilitum election chepahai vek nangji lake India det along ke. Det aphansi kacheraiji, elongri ekhai aphansi kacheraiji pulangte election kehai atumsi rong rup border puno ajat puno kacherai ajakong halatumsi longji. Lalo kedi? Lapen hong bidhan along ke Constitution of India, lapen Sixth Schedule to the Constitution along ke aron alam si ketok. Aron alam pensi jat ta ilitum klem nangji pusi dak ketok. Lasi ilitum Sixth Schedule aron pen ta ilitum klem ponbomlo. Kali ma kalang dei. Ihin pen abangke ilitum rat aphan kapachini asai. Mo het jok ilitum than ponlo ke, kachini henlo jakong dei. Kachini jongsi ave pen nangji jakong ave. Kali ma, ilitum ebang bihek tame, ingna aphan ta ilitum jakong thimu kali ma kalang. Kopi apotlo, ilitum iphu tarlok ke, ingna aphu tarlok pen ilitum ingchung na kedi. Kali ma, ingna ke abang si tebul jadi kedi. Kamatha jakong na kedi. Sida ilitum bang bihek tame, kamatha jakong dokok apotsi, ilitum si thek muchot. Kali ma, thek muchot atum si lasi itum Sixth Schedule aron ta itum si charli nangpo. Sixth Schedule aron pen kachari ni asai ta ilitum si charli nangpo. Komane ingna aphan ketoi thekthelo. Komane tiki aphan ketoi thekthelo kedi. Lasi ilitum asar chini pame, ilitum si aron alam haihui chini-et nangji pusi ilitum klem ponbomlo. Lasi non kedamtang apor ahut tame APHLC atum abangke Karbi Anglong Autonomous Council arlo Sixth Schedule ateng pen pulo tangte vote kejok ajakong lapen election karjapji ajakong ke lake inglong aso atum si longchokji pusi dak pulo. Lasi labangso Sixth Schedule itum asar J.I. Kathar purdak pen itum aphan nangthanlo, angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen ilitum tribal atum det si voter list kasemar ning ajakong dolo pu itum aphan nangpulo. Nangpachinilo. Tribals lo nangde komatlo, ilitum Karbi atum dolo, Tiwa atum dolo, Khasi atum dolo, Sangkachep atum dolo, Jaintia atum dolo, kadokave inglong aso atum anke ladak vote kejok ajakong longpo, lapen election kepudun ajakong longpo pusi itum aphan nangthanlo. Tangte laso ateng pen, Sixth Schedule ateng pen, komatlo labangso voter list kasemar ning abangke, kasemar ning abangke, India adet aron ateng pen pulo tangte election kachepahaidet atumsi kasemar nangpo. Tangte non council along komat election kehai ke? Komat election non council along kangni ke? BJP atum. Tangte BJP atum angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen voter list, separate voter list inglong aso atum aphan de kopi apotlo pini an ta semar un-edet? Kadokave nangtum arjulo ma? Arjulo kedi. Lasi laso kasemar un-edet ajoksi APHLC atum election haivek nangji. Jongsi APHLC atum election haidetlo pulo tangte, hala voter list kasemarji ajakong do, labangso ajakong pen ilitum hadak semardetpo, ilitum asar J I Kathar pensi klembomdetpo. Lalo kedi, lason thakthaksi ilitum aphan nangkether, nangkehap, menangan asai abang latum klemlo. APHLC atum pulo, Sixth Schedule pangtang nangji. Sixth Schedule jongsi kangtanglo pulo tangte, ilitum Article 244A, mate state within state ilitum hemprek tame kelong ajakong dak pensi charjap pu itum chinilo kedi. Sitame labangso BJP atum, labangso Congress atum abangke kopilo keklem, Sixth Schedule kosonsi kapavedetji ma, ajakong kapanduk ruiji ma, labangso asai loksi keklem. Kalai nangtum chinilo kedi. Nelitum Bithung Rengthama constituency along, haladak nelitum metheng tom a-rally klemlo. Ne. Metheng tom a-rally keklem aphuthak nelitum, son thom aphuthak si nelitum metheng tom a-rally keklem. Kopi aphuthak lo? Kechengsi abangke Karbi Anglong Autonomous Council along election kebi lake aron re pensi kebi lapen ladak panchayat ateng pensi dak election nangbi rong lake nelitum kroikre pu itum labangso alam pensi nelitum metheng tom asai kedeng aphan pangrumlo. Adunthu ilitum non la Assam a Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister atum kachingvaibom, give and take, hala border along alongle kepiji lapen itum kelongdunji pu labangso kachingvaibom ke nelitum chekroidunde pu laso alam. Lapen isi abangke Karbi Anglong Autonomous Council along pen tame voreng asai kepi aji ajakong third grade pen fourth grade ke lake council pen itum chipi un pusi itum kadokave ta chini-etlo. Sita labangso aron ha Guwahati along third grade pen fourth grade avoreng avarsai ta nonke ha Dispur pensi nelitum nangvaiji pu atum parai det pusi nelitum kroikre pu kachesong bilo. Lason thom aphuthak nelitum metheng tom kachesong nelitum Bithung nangdeng ponlo. Amatsi police atum nelitum aphan nangkhangkelo. Nangpadam longledetlo, an kachingbai ta. Amatsi halabangso arni kangsam apor, ilitum APHLC atum ta mena amuluk do amatsi, a-rally abangke kachingbai, chingboi pen name ilitum pachundet. Pachundetlo, bangpho atum aphan case nangpicho. Bangpho atum aphan case nangpicho, nelitum aphan kopilo, nangtum lason thom athe kachesong aphuthak nangtum aphan case nangpicho. Neliphan inutlo, lapen hala Bapuram Terang inutlo, Kursing Timung inutlo, Samson Teron inutlo, inut abang laga Ujit Timung ayong ho, laga bangpho atum aphan case nangpicho. Amatsi labangso case, nelitum mathalo jut un-elo bon pusi matha. Jut un-elo ma pusi mathalo amatsi police atum abang nelitum aphan Dongka thana along chehang thulo, halabangso case abang police atum methang amatsi withdraw det. Nangkaphere. Nangkapherelo kedi. Kopi pulo police atum le case withdraw thudet ke. Matha tha. Amatsi nelitum pu nang, labangso case nangtum withdraw ri pu nelitum pu. Police nangtum withdraw ri labangso case. Pi apotlo withdraw ri pu nangputhulo. Nelitum aphan give and take, nelitum aphan nangthanpi khut khete ke nelitum aphan a-case ta pado nang nelitum jat aklem. Voreng avarsai nelitum methang chipile tik ke, labangso case nangtum padover nang nelitum chesongji. Lapen hala re-election, aron re pen election nangkipi, lapen re-election doti tik ke labangso case thanthedet tame nelitum chesongbomji pu nelitum ningjedundet aphi tame, bang police nangphere rong ma case than thukdet. Kehailo ke laga di. Aron re nelitum kehaidetlo. Joike pen di. Lason thakthaksi non la re-election aphuthak ta ilitum kadokave si High Court along tame damlo, tangka maha pen nangtum an pen nangchirungdunlo, sikai si ini sia kep ingkoi tongkep, kadokave nangtum tangka nangpale pensi High Court along tame itum chedandamlo, lapen non hadak hearing dobomlo, Mobile along nangtum kadokave theklonglo hedi. Labang than nanglo de. Ala lang joi joi ne. Lasi, lata itum kehaiji angthek si non dobomlo, lapen BJP non council dobom atum non, akleng klem top ta keng kuhai dok dok tak lasonsi dobomlo. Lalo. Lasi, itum kachinine abang lahenlo, non kevangji apor ahut, itum kosonsi kemanghu-et nangji ma. Non kevangji apor ahut itum aphan kosonsi bang nangkachubai pen, bang nangkachelak pen kosonsi itum kekroi thip pen labangso APHLC aphan MP election kapahai ma, labangso itum chesik ding nangji. Lahenlo de. Lasi itum ning kachesik ding nangji abang lahenlo. Itum Karbi Anglong, lapen West Karbi Anglong, lapen hadak NC Hills, labangso angkang pen ke itum MP karjap dunji inut dei kadi. MP itum APHLC pen itum asap J I Kathar aphan parjap dunpo, alangliphan jongsi itum election pen pahai dundetlo pulo tangte, itum akemang ke lake chunvekpo pule itum ning theveklo. Kalang ini. Kopi apotsi MP kehai nangji? MP kopi apotsi itum election kehai nangji? Non ilitum APHLC pen MP haihedet lang ajok, ha Delhi along abangke Chinthong asor akemang alam Hemprek, ha West Karbi Anglong arat atum kemang, Karbi Anglong atok alo pen kemang arat atum, halatum akemang alam abangke Delhi along kejok aningje dun abang detlo. Do ma? Ave kali. Non dobom MP Horen Sing Bey kehai, alanglisi ilitum akemang alam kaningje dunji abanglo. Hemprek alam pen chenglok, kaprek kaprek asai alam pen alangsi kaningje dunji abanglo. Pini arni ningje dun thekthedet kedi. Alangli jongsi Hemprek nangvan kithek putangte, ilitum asap J I Kathar aphan te MP kaparjap dunji ta akam ta ave. Ilitum APHLC party kapangtangji aphan arni arve tomon herai kesar si ta akam ave. Jail kedam ning akam ave. Seta pini alangli keklem thekthedet ajoksi, ilitum kangve nai nai, keduk nai nai, an kecholongle nai nai atum tame, amethang methang akut atok pen nangbarsi, kachesong along klam along kevang nang. Lahenlo de. Lasi, non kevangji nang apor abangke ilitum aphan nangpamanghuji ke, lake, ilitumsi chechini nangpo. Ilitum alongsi kamatha ajakong dolo, lapen ilitum aphan kamatha ajakong, Sixth Schedule ajakong ilitum aphan nangpilo. Labangso ajakong alongsi ilitum chevar chor pulo tangte, ladak ke komane Nepali vang kodok kodok, komane Bongali vang kodok kodok, komane Amumchai vang kodok kodok pen ke Sixth Schedule kapangtangji aphan asai ke nangklem pilo. Sixth Schedule jongsi kapangtang nangji, Article 244A jongsi longvek nangji pulo tangte, ilitum inglong asong angbongsi election ta hai nangpo, ahemprek ta ilitum chevan nangpo, lahenlo. Lasi, neli ahin pen kethan pon pado pon oilo, apor alam ta do, botor alam ta do, lapen ilitum central atum pen amel atum arju pon longji. Non, neli ajutsi kethan kangtung abang lahenlo. Chinthong a constituency arat amuluk nanglitum labangso a party along nangkachepokdun, lake Karbi Anglong atok alo arat atum tame pini nangtum aphan nangtheklonglo, lapen nanglitum asonthot aning keme Karbi Anglong arat along non menang an nangbar thulang, laso along tame nanglitum tame pini ladak meeting tangdet pen BJP atum tame nangli hem nanghumri tahai mene, phone nang-call tahai mene, labangso along tame nanglitum ning cherot khut pen arjapdunsi APHLC along arjapdun thipji pusi nangtum ning chepi nangpo. Kroi kedi? Ma, kroi kedi dia bimang. Apa ma? Tadi nangtum jongsi kekroi veklo pulo tangte, neli alam kaningje ta pading pontelo, la-an jai ponsi, neli Chinthong arat aphan kachoro alam pensi, neli lamthe pajut ponkoklo. Kardom.